Nyob zoo sawv ntxov, hnub no kuv yuav coj nej mus saib kam txib twg ncaws pob nyob tom teb chaws Askiv los yog sawv daws paub zoo tias Premier League Askiv, nab thib 28, pas cas vas thib 28 lub 2 hlis xyoo 2019. Nyuam qhuav ncaws tas pw tab thaum 5 sij thaum sawv ntxov no, muaj xws li rau khub uas sib tw tas. Kam sib tw tawm los zoo li no yom: ib, Arsenal yeej Bournemouth 5-1, ob, Southampton yeej Fulham 2-0, peb, Chelsea yeej Spurs 2-0, tsib, Crystal Palace swb Man U 3-1, plaub, Liverpool yeej Watford 5-0, rau, Man City yeej West Ham 1-0. No yog kam sib tw tawm los li no los li no. Zaum no peb yuav mus saib seb tas las kam kheej kham nws ho zoo li cas lawm. Xav lub nab thib 28, pas cas vas thib 28 2019 no, thib ib tseem yog Man U nqes sib tw mus 28 zaus, yeej 21 zaug. Xab mawm yog rau, swb yog ib, khab nes yog 61. Ob yog Man City, 28 ib yam, khab nes yog 68. Peb yog Spurs, 60 khab nes. Plaub Arsenal, 56 khab nes. Tsib Man U, 55 khab nes. Rau Chelsea, 53 khab nes. Xya Wolves, 40 khab nes. Watford, 40 khab nes ib yam. Cuaj Everton, 36. 10 West Ham, 36 ib yam. Ho los saib cov nyob hauv qab no, 10 West Ham, 36, 11 Leicester City, 35, 12 Bournemouth, 34, 13 Newcastle, 31 khab nes, 14 Crystal Palace, 30, 15 Burnley, 30, 16 Brighton, 27, 17 Southampton, 27, 18 Cardiff City, 25, 19 Fulham, 17, 20 Huddersfield Town. Qhov no yog tas las kheej kham pas cas nab thib 28. Zaum no peb ho los saib daus xas vus nab thib 28 los yog tus tua los kho ntau tshaj plaws muaj tsib leeg yuav muab los hais no. Ib, Sergio Aguero nyob Man City tua mus 18 pab tus. Ob, Mohamed Salah nyob Liverpool tua nkag 17 pab tus. Peb, Aubameyang nyob Arsenal pw nyaws tua mus 16 pab tus. Plaub, Harry Kane nyob Spurs tua mus 15 pab tus. Tsib, Sadio Mane nyob Liverpool thiab tua mus 14 pab tus. No yog phom kas lais ngas kam sib tw nyob hauv Premier League teb chaws Askiv pas cas nab thib 28. Thov muab rau sawv daws pab saib muaj li cas los ho pab txhawb nqa thiab. Thov ua tsaug ntau ntau uas sawv daws pab saib.